Abend herrenk miteinander, willkommen zur neunten Folge Icarus. Der Olli is natürlich aa wieder mit dabei. Moin, servus, hallo. Ich hab jetzt in der Zwischenzeit, hab ich mir ein Level weitergehaut. Ich hab da vorne einfach nur den einen Storno weggeballert. Weil ich mir gedacht hab, wenn ich jetzt wieder eine Folge lang nur umeinander farm, dann schaut's mir nimmer zu. Genau. Inzwischen, und da, ja. Zwischenzeit han die ganzen Erze durchgeschmolzen. Das heißt, mir können da heut weitermachen. Genau. Kupfer is aa schon durch. Da is a Holzkohle drin, wenn du das brauchst. Grad net. Kriegt man durchs Craften mehr Erfahrung wie durchs Farmen? Sehen wir jetzt gleich. Tät ich aa sagen. 700 EP hab ich für den Amboss gekriegt, dass er gecraftet hat. Ich farm jetzt raus nur meine Pflanzler. Die lass ich gleich wieder verarbeiten, zusammen. Normal krieg ich nämlich dann aa wieder EP. Ah, Amboss. Wir brauchen mal Holz, Leder, Eisenbarren und Eisennägel. Für Eisennägel brauchen wir einfach nur Eisenbarren. Also. Ich brauch en Knoche. Holz. Sortiere mal da. Leder und Eisen. War ein Knochen drin? Ein Knichel. Ja. Passt schon. So, brauchen wir auf jeden Fall Eisennägel. Okay, ja. Kommst du da rein? Aber normal krieg ich ja EP, wenn ich Maschinen benutze, oder? Stell dich mal neben mich, bitte. Weil? Möchtest du more? Dass du die EP kriegst. Wo kriegst denn du welche? Ja, warte halt noch schnell, der muss, das dauert ein wenig, bis das gecraftet ist. Da, oh, Eisenspitzhacke ist da nicht, der ist da nimmer. Ja, merci. Was tun wir dann mit dem Steinspitzhackenzeug? Zerstören. Ah, du kriegst wieder Material zurück. Genau. Und für zwei Eisenäxte hab ich nicht genügend Eisen. Das heißt, wir müssen jetzt Eisen farmen gehen. Eisen farmen gehen? Das ganze Eisen ist schon wieder fort. Wo müssen wir hin? Höhle. Höhle. Dann leer ich schnell mein Inventar aus, dann gehen wir in die Höhle jetzt an. Oder? Ja. Zerstören. Jetzt pass auf, da unten ist eh noch Trockenfleisch und Zeug drin, das kann man konsumieren. Übrigens, ich hab grad rausgefunden, wenn du mir auf I druckst, du hast neben dem Sauerstoff hast du noch einen zweiten Slot frei, gell? Ja. Da kannst Oxid rein tun. Du kannst also quasi Oxid mitnehmen und wenn du dann nichts mehr hast. Du kannst das Oxid auch einfach fressen. Ja, so hab ich jetzt auch grad rausgefunden. Das hab ich aber schon mal gesagt. Echt? Okay. Jetzt hab ich nix mehr zum. Ach, Leder brauchen wir. Weißt du noch eine leere Höhle? Das darf halt normalerweise eh noch spawnen. Okay. Ja, dann schauen wir gleich noch, oder? Ja, sofort. Ein paar Pfeile. Dann brauchen wir noch Essen. Jetzt wollt ich grad sagen, ja, wo Pfeile, Herstellung, Steinpfeil. Mal kurz saufen. Mal kurz Sauerstoff mitnehmen. Ja. Dann können wir los. Trinken wir noch schnell voll, ja. Gut, wo müssen wir denn hin? Einfach. Ah, ich möcht in die da hinten, wo wir letztes Mal drin Nein, da haben da mehrere. Hab ich letztes Mal gesehen. Da machen wir eine Höhlenerkundungstour wieder. Genau, jetzt hab ich ko Ding nimmer. Schnell ein wenig langsam da. Gut. Ein Mees. Das is ein Mees, ja. So, und jetzt müssen wir da an der Kant entlang rennen. Ja. Was heißt denn das Viereck eigentlich? Weißt du das? Na. Ma, ich hab das Werkzeug zum ersten Mal jetzt in der Hand. Nein, das auch keine, dass du schon irgendwas gelesen hast oder so. Na. Warte mal, ich nemm mal die Biel noch mit. Du, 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 du. Okay, jetzt hat's gelaggt. Jetzt sind wir definitiv wahrscheinlich in der Nähe von der Höhle. Ja. Da war's irgendwo links eine, oder? Ja. Na, wir waren mal in der anderen Höhle. Wir waren mal in der Höhle, die Richtung Stor. Da waren wir aber auch schon drin. Ja, weißt, ich brauch Fackel. Ah, ja. Paar so ein Stück, ja. Brauch auch noch ein Steckerl. Ist da irgendwo Schwefel? Vielleicht ist drin Schwefel. Na, schaut nicht so aus. Dann machen wir uns die normale. Also gab's da schon eine verbesserte, oder wie? Ja, Holzfackeln, da brauchst du aber Schwefel dazu. Schwefel war vorn gewesen, hab ich gesehen. Ja, das ist Platinerz, das können wir noch nicht abbauen. Jetzt kann man auf jeden Fall mehr. Oh Gott. Warte. Ah, da die Viecher wieder. Als ob mir das Scheißviech noch getroffen hat. Links von dir. Ja. Rüber. Ja. Also du laggst, deshalb. Alter, jetzt hab ich. Was hab ich getroffen? Schieß halt mit, ja, schieß halt mit dem Bogen drauf. Geballert, komm. Hä? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, warum. Aber wenn ich außegeh mit Escape, ja, dann druckt er bei mir manchmal die Windows-Taste irgendwie. Eisenerz. Oh, es kommt aber in ganz kleine Mengen vor. Oh, baut sich das schnell an. Und wir kriegen auch mehr. Platin. Titan können wir immer noch nicht anbauen. Platin. Platin können wir auch nicht anbauen. Noch mehr Eisen. Jetzt, irgendein neues Erz muss doch jetzt dazukommen, was wir jetzt anbauen können. Irgendwas bestimmt, oder? Da ist noch mehr Eisen. Alles mitnehmen, was geht, oder? Ja, weil wir wahrscheinlich in die andere Höhle auch noch mal rein müssen. Ich hab Höhlenkrankheit. Höhlenkrankheit? Schwere Infektion. Ich brauch Antibiotika. Antibiotika? Ja. Zücht's der Lehm an? Ja. Wie schnell? Minus 50 Prozent Gesundheitsregeneration, minus 50 Prozent Ausdauer, Max-Ausdauer, minus 10 Prozent der gewonnenen Erfahrung. Alter, ich tu jetzt auch noch langsamer leveln. Was ist denn das für ein Scheiß? Was ist denn, wo siehst denn du das, Höhlenkrankheit? Hat's mir jetzt links unten angezeigt. Da, wo es Essen, Statuseffekte quasi. Bei mir grad das Viech da getroffen. Ja, du hast Vergiftung gekriegt. Ja. Gefahr der Höhlenkrankheit mit einem Luftentfeuchter entgegenwirken. Ja, wenn sie's mir mal haben, dann muss ich schauen, dass ich Antibiotika zu dir bring. Brauchst wahrscheinlich erst den Kräuterkundlertisch. Wart emal, antibiotische Paste, Hefe, Silizium, Holzkohle. Kann ich mache. Ja. Also Problem war's koans. Skille mir noch schnell Talent, dass ich mehr mitnemme kann. Aluminium kann ma aa net anbaue. Wieso hat sich jetzt nix, Geh mol her zu mir. Hat sich nix geändert, was ma jetzt mehr anbaue können? Ja, es geht noch. 13. Ja, ich bin voll. Alter, ich hab koi Ausdauer mehr. Ja, meine is aa ziemlich klar worre, mei Ausdauerbalken. Nein, mei Ausdauerbalken is 1 Zentimeter groß. Oh, da hat dich e wenig schwerer erwischt. Net runnerfalle. Wie viel Gewicht kannst du noch mitnemme? Ich hab 105 Kilo. Also ich kann jetzt noch 8 Kilo mitnemme. Ja, ich hab koi Ausdauer, ne? Ich hab's jetzt so gut wie's geht angehaut, oder? Aber ich bin jetzt total überlohnt. Ja. Also wenn's mir hergehen kannst. Das da fallen lassen. Kannst du das noch mitnemme? Ich bin immer noch überlohnt. Bin aa überlohnt. Ah, dann lass ich Kupfer da, oder? Nein, nimm's mit. Ich bin immer noch überlohnt. Lass mir's Holz da. Jetzt geht's. Wie viel Kilo hast du jetzt? 119,3 von 120. Warum hast du 120? Ja, okay. Ich hab grad 3 auf 3 voll gelevelt. Ach nö. Unwetterwarnung. Geil. Hast du Holz oder so eingeschoben? Dann lass ich das da. Ich hab nix eingeschoben, ich hab nur, muss ich Kupfer da lassen. Ich geh schon mal zurück und besorg dir das Antibiotika. Jetzt wart mal. Siliziumoxid haben wir dann nochmal dabei, oder? Ja, na ja, haben wir bei uns in der Basis auch schon. Da glaub ich is auch noch eins, oder? Ja, Siliziumoxid. Ja, wir nehmen's mit. Bin überlohnt, super. Ja, sag ich doch, in der Basis haben wir eh eins. Ich hätt vielleicht einfach in der Höhle warten sollen. Jetzt kommt der rote Sturm. Oh, jetzt hast du noch keine Ausdauer auch nicht, gell? Ich han schon ein bissel mehr Ausdauer wie vorher jetzt. Ja, wahrscheinlich heilst wieder. Ja, den Effekt hab ich noch 5 Minuten. Aber ich weiß nicht, ob's dann aa Folgeschäden gibt. So wie das Gespiel aufgebaut is, wahrscheinlich schon. Ah, es laggt. Jetzt pass auf, Holzkohle, Siliziumoxid. Was hat er gesagt? Bist du eh schon daheim? Ja. Wann bist du heim? Bin dir die ganze Zeit hinterhergerannt. So. Tu mir dein Erz, deine Sachen bitte um halt in das linke. Hefe. Wart mal schnell, ich mach da jetzt erst das Antibiotika. Wir haben ein Event verloren. Doch nicht. Wo soll ich sein, in den linken Ofen, oder wie? In den linken bitte, ja. Gift sagt, hilft mir da drin nix. Schon wieder, jetzt bin ich schon wieder ausgetappt und tipp schon wieder S ein. Weiß ich nicht, was er da hat, der Himmelsack. Die Herstellung, antibiotische Paste. Wo bist du? Mal. Oh. Fallen lassen. Kannst du das nehmen? Jetzt is nummer 5 Minuten, jetzt sin's noch 90 Sekunden. Also es hat auf jeden Fall geholfen. Im Amboss is da 50%, ja, minus 50% Dauer bakterieller Krankheiten. Ja, Eisenaxt is im Ding drin, gell? Amboss? Ja. Der Sturm is a wenig größer. Ich merk's. Ich hab keinen Hammer. Wo is mein Hammer? Mist. Frei mich, wenn wir auf Stroh umsteigen, gell? Ja, dann haben wir ein wenig mehr Haltbarkeit. Werden wir dagegen reparieren. Müssen wir eigentlich mal umschauen zu meinem Pfeil. Da wird schon nichts kaputt gehen. Was hab ich denn jetzt an? So war nichts dramatisch. Gut. Wo war das denn du hier? Ah, Hirschen. Aber der Sturm tut einfach meine Pfeile weg. Macht Sinn, gell? Ja. Da is a Gemse. Soll ich da nochmal so ein Nein, ist schon vorbei, ist schon vorbei. Ja, gut. So, dann hängen wir das Fleisch hinauf. Das hängt a wenig an. Das konsumieren wir nochmal. Nehmen wir mal ein wenig Oxid rein. Verdorbenes Fleisch, verdorbene Pflanzen. Wo soll ich denn die Wurmschuppe, das Fell wieder? Hol mal den Kisten rein. Wo hast denn du das wieder? Da, wo die anderen Sachen auch drin sind. Jetzt pass auf, da können wir noch den Stein rein. Irgendwie unten oder so. Unten, oder? Ah, da ist Fell. Nein, das ist Stroh. Knochen. Ja gut, nehmen wir wieder ein paar mit, weil ich brauch sowieso zum Reparieren noch ein. Nein, es ist bei dir unten in deiner Kiste drin. Echt? Hab ich nicht geschaut. Fasern, Holz. Also Stock. Fasern. Und Schwefel. Ja, doch, tatsächlich, da ist er dann. Die Wurmschuppe. Gegengiftpaste hätt ich schon gemacht. Möchtest noch mehr Futter dabei, oder? Ah, rentiert sich wahrscheinlich nicht mehr, oder? Für was? Für die Folge, da wir noch mehr futtern. Alle. Wart, loss mi abbauen, bitte. Dann krieg ich e paar Level. Na, du hast das Fohlen gekillt. Ja, und? Das kann ma zusammen, hätt ma zusammen können. Ach so. Das hab ich net gewusst. Glaub ich zumindest. Wie kommen wir in das Bestiarium eine? Mit was möchtest du kommen? Ah, J war das. Ach so, das. Wolf haben wir schon 4 % freigeschaltet. Das heißt? Das gibt, wenn wir bestimmt weiter freischalten, lernen wir, wie wir mir en Wolf zähmen. Terius haben wir jetzt 11 % von dem Viertel. Das ist ja brutal. 4 %. Vom Wolf haben wir jetzt 11 %. Von dem Viertel haben wir 11 %. Ja, also wenn du da überlegst, wie viel Wolf da wir schon umgekriegt haben. Ich weiß ja, warum so ist, das Spiel dauert ewig. Gibt's vom Baum wirklich kein EP net, kann das sein? Jo. Zwo Schläge und der Baum fällt um. 300 EP für Baumfällen. 300 EP nur, wenn du rumhaust. Ja. Und 100, wenn du an so en Stamm abhaust. Alter. Wenn's mir jetzt gekillt hätt's, gell? Eklig. Das war genau mein Ziel. Das war mir fast schon klar. Aber die Folge schaff ich's noch auf Level 10, Alter. Endlich mal. Level 10. Neuen Rang freigeschaltet. Werkbank. Oh, das Kontaktgerät baue ich jetzt noch schnell. Da haben wir auf Numpad 7 endlich mal die Mission angefangen, ha? Ja. Mal schauen, was dann als nächstes kommt. Dann haben wir ein wenig eine Richtung, wo wir uns orientieren können. Freilich bin ich jetzt überlohnt. Mann, da ist. Na, jetzt muss ich das mit zum Amboss und zu der Schmiede hin, gell? Now that you have access to short-range radio, you'll be able to take on simple missions. If you want to take on more complex assignments, you'll have to craft an infrasonic relay device. Oh, almost forgot. Cinotai have come up with a fancy new way of shipping your exotic hauls off-world. They're calling it the Orbital Exchange System, OES. Abandoning all your planetside tech is a thing of the past, if you prefer. Chuck 'em in the pod, and it drops it all off at the station. OES schematics should be available, if you want to build one. Good luck, Prospector. Jetzt können wir Missionen machen. Ja. Simple Aufgaben, Operations, Kampagne. Wart, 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 wart. Echt nicht schauen. Interagieren, oder? Ja. Ah, jetzt dann. Kampagne. Kampagne, ja, hätt ich jetzt auch gesagt. Oh, right. Greetings, contractor. Do I really have to read all this? Fine, whatever. Aber da können wir noch nichts machen. This station will enable you to contact Norex. Ha, du brauchst DLCs, Alter. Via our proprietary AI assistant, Agent. I've taken the liberty of disabling him for you unless you're on an active mission. Trust me, you'll thank me later. Contracts will involve what we call creatures of interest. You'll be tasked with tracking, tagging, or hunting them depending on the work order. We're currently using a loophole to operate remotely on Icarus, so we can't aid you further than a few encrypted calls per contract. Time is money and all that. As we're operating outside of UDA jurisdiction here, I'm sure you understand that the delicate nature of our work needs to remain confidential. Basically, you quietly supply us with the parts we need to keep producing biotech back on Earth, and we pay you under the table for your work. And for the love of God, keep your mouth shut about it while you do it. I don't need to lose any more contractors this month. Don't ask questions, don't steal anything, and don't talk to the UDA. It's really not that difficult. So, also, mir han jetzt e Mission angenomme, Landwirtschaft, Weizenanbau, Weizen wachsen lassen. Ah, das hab ich aa. Genau, un jetzt is do die Raumkapsel owwe kemme, weil ich die Mission angenomme han. Ja. Un zu der bring ich jetzt 30 Weizen. Okay. Wo is die owwe kemme? Die hinten. Achso, do hinten, das Blaue. Die Kampagne könne mer awwer net spiele, weil mer die DLCs net han. Hast du das schun angeschaut? 30 Weizen. Hast du ihm 30 Weizen schun gegeben? Mhm. Nimmt er anscheinend net, oder? Ich glaab, dass ich die anbauen muss, wirklich wachsen lassen muss, dass er das kennt, dass das unser eigenes Weizen is, weil nämlich dieser andere Ding hat. Achso, okay, dann bauen wir Weizen an. Weil das eigen angebaute hat nämlich so e goldene Umrandung. Achso, okay, dann machen wir das in der nächsten Folge. Lässt du in der nächsten Folge Weizen anbauen und wegschicken. Genau. Jetzt han mer zumindest e wenig Missionen, dass mer schauen können, dass mer immer auf irgendwas hinarbeiten. Wir kriegen aa Geld dafür, gell? Ja, ich hab's schun gelesen. Die brauchen wir dann im Hauptmenü, weil da kannst du dann andere Ausrüstungen aa nochmal skillen und leveln. Okay. Han ich gesehen. Ja, gut. Dann darfst du. Meine lieben Freunde und Freunde, das war's mit der neunten Folge von Icarus. Schaut auf die Social Media Kanäle vorbei, alles unten in der Videobeschreibung verlinkt, bei mir und auch beim Gruber. Gruber nimmt natürlich auch parallel immer zu mir auf. Ihr seht natürlich sei Sicht natürlich bei ihm auf YouTube. Okay. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Habt's ehrenk. Habt's ehrenk.